E nanaiore atu ana a Marama Fox ki tēnā rōpū torangapū, ki tēnā rōpū torangapū, mei kore noa e tautoko rātou i tōna whakaaro kia tū he hīkoi nui hei āwhina i ngā whānau e hiahia ana kia hoki mai ā tātou mauhere i Ahitereiria. Ahakoa kāre anō te Pirimia kia whakamōhiotia atu ki tēnei kaupapa āna, ko te manako ia kia whai kupu te Pirimia ki te Pirimia o Ahitereiria, ka tau atu ana ōna waewae ki tērā whenua i tēnei wiki. He whanaungatanga i roto i te pakanga, engari anō mō ngā ture manene. Kua waea mai ō rātou whānau, ā, kai te āwangawanga rātou, kāre rātou te mōhio pēhea te roa e noho ana kai roto i te whare herehere rā, ā, ko oti kē tō rātou, me kī, tō rātou tāima kai roto, ā, motuhake i roto i te whare herehere, engari kai te mau tonu rātou i ēnei whare kē. Hei te Paraire ka tae mai te Pirimia o Ahitereiria a Malcolm Turnbull ki te korero tahi me John Key. Kotahi tonu te whakahau a Marama Fox hei kawe mā tō tātou Pirimia. Me kaha ia. Ehara i te mea me whakawhiti whakaaro. Ko te hiahia a Fox kia whai tautoko i ngā rōpū tōrangapū katoa. Tēnei wā tonu kei te whakarite tētahi reta kia tuku atu ki te Pirimia, ā, hei mai te tautoko o te whare katoa, mai ngā pāti katoa. He iti, he poto rawa tō rātou time i roto i te whare herehere, tērā pea he suspended sentence rānei, nā reira ko te nuinga, horekau he tangata kino rawa atu. Engari nā te kaupapa here o Ahitereiria e hē ana, e pana ana ngā tāngata ki waho o Ahitereiria. E ai ki te Pirimia kei te hāngai katoa āna kōrero me Turnbull ki ngā tāngata nō Aotearoa e herea tonu ana. Ā, ki te kore rātou e aro atu ki tō mātou nā hiahia, ā, kia tiaki pai ngā tāngata o Aotearoa e noho ana ki roto i tō rātou whenua hika, me whakaaro tātou ki ngā ture kei tēnei taha. Heoi, hei te Rāhoroi ka kitea mena he pērā rawa te māro o te Pirimia. Irena Smith, Te Karere.